Lang-ik tha donmarli atum. Laso ameng serang labangke dak neli hem along masi pangrenglo. Laso ameng serang pangreng joike. Labangso ameng serang labangke nanglitum jongsi ning hang pulote dak neli along homri-iknon. Neli labangso ameng serang jora along pen, achor along pen, 800 pen nelitum nanglutdunji. Mate la-an pen nanglitum long-ikji. Lasi kenangji kadokave atum an hitame dak neli along nanghomri-iknon. Anke labangso ameng serang nanglitum hem ponra pangreng dam-iknon. Labangso ameng serang labangke achiklo jonvang si aso kejai. Lasi laso ameng serang kechan tame prapjin. Lasi nanghomri-iknon. Kardom.